Án að byrja mitt vídeo, þá ætla að gefa sérstætt shoutout á Hákon Snorra, hann með komment dagsins. Ef þeir langar að komment dagsins, kommentaðu með neðan og þú verður í næstu vídeo. Komið í sælblæsið, við erum mættir hérna. Mynda hérna. Halló. Halló. Fyrir ekki. Já, eins og þið vitið þá ætla ég að útskýra fyrir ykkur smá hvað herra hnetusmjör er að tala í nýja lagin sinu Issu hvað ég meina. Fólk veitur líka hvað Issu hvað ég meina. Já, veistu kannski, sér það hérna á óformlegt stytting, veist þú hvað ég meina, allir fá sitt einhvern veginn, Issu hvað ég meina. Þá veitum við það, takk hérlega fyrir þetta vídeo. Sure. Við svolítið viljum bara að fólk hlusta á lagið og þú ert að hlusta á textan og þú veist hvað er að tala skilja. Þú vilt ekki mæti í partí, ammali, fólk er að tala með eitthvað, manstu að Árni herra hnetusmjör er að tala um þetta og þú ert bara eitthvað, já, fundi, en þú veist ekki hvað er, skiljum. Vindum okkur í þetta. Fyrstu orðið mín voru Google Gaga Gang. Stra, momentið þegar þú ert búin að likea þetta eigi komment, sko, það er hlutur eitthvað. Það er ekki það vandralegt, en það maður verður stöðum að likea þetta eigi komment til að ég veit það ekki. Enginn hefur gert það eins og við þegar við gerum það. Sko, hann er örugglega að tala hérna. Hann er basically fyrsti rapparinn á Íslandi, skilur, þú veist, það er engin rappa á Íslandi fyrir að herra hérna spil byrja að rappa, þannig að henninu Prófkúru hafi. Sko, við tökum orðið í tvennt, próf og svo kúr. Kúra, sem sagt. Sko, það veit ekki margir, en herra hérna smjör, Árni, hann er sem sagt er kennari í háskólum í Reykjavík og hann er með fólk í prófi og hann er oft að reyna að, sem sagt, kúra hjá nemendur sínum. Hann vill að nemendunir hans koma að kúra með sér og það er þetta svo prófkúra, fyrst fólk þekkir þetta, þú ert í prófum mikið að gera, mann langar bara að gera mikið að kúra, skilur við, þannig að basically er að tala prófkúru. Þannig að, já, er hérna mér að reyna að kúra með nemendunum sínum í HR sem hann er að kenna hér. Old school jakki, þetta er bara sama, hann er að tala fyrst, old school. Hann bara, hún finnst að vera hóldið gamall, kannski, hún stóra hóldið gamall, hann er kennari, skilur, hann er 35 ára gamall, þannig að hann er þess að old school, skóli, jakki, jú, hann er kannski ykkur svona kennslu jakka, eitthvað, ég veit ekki alveg. Mættum á nokkrum, nokkrum, já, nokkrum, nokkrum er þess að hlaupahjól, svona rafast hlaupahjól, nokkrum, rústast hlaupahjól. Day ones, það er náttúrulega eitthvað spann, minnst það líklegt. Þetta er heldur hann bara áfram. Já, herra hnetusmjör er, eins og við segja, hann er rappari, hann er kennari og hann er einnig að vinna hjá gámaþjónustinni, að sækja rusl. Þannig að það sem hann gerir oft er að hann er að fara í bara partí eða bara heima á skiluru og bara tunnur og svoleiðis og er að ná í poka, ruslupokana sem sagt. Hann er sérst ruslamaður. Hann er sérst að hringi Björgvin Halldórsson. Það gæti verið að tala um að ná einhver vini sem er í leiklist. Það er greinlega eitthvað hann á milli. Herra hnetur sem er, fílar ekki fólk sem er leiklist. Leikar er almennt sé bara mjög leiðilegt fólk líka, þannig að ég skil hann, ég skil mjög vel. Þarna er hann einfallega bara að tala um að hann náttúrulega misti prófið þarna um daginn og má náttúrulega ekki keira og er ekki bíl, þannig að hann fer allt bara á rammarslaupuhjólinu eins og við maður að tala um á hann. Ég vil ekkert fara í Ítalið í okkur misti prófið en það var alveg fáránlegt. Hann kemur út af Kringlunni, þarna keirir, en hann snýr einhvern veginn við og byrjar að bakka á móti umferð. Ég veit ekki hvort þetta hlýtur að koma á DVF eða eitthvað. Gæti verið eitthvað pelsin að sé skítur
mikið ungu fólki eitthvað í pelsunum. Það er samt alveg skrítið að þessi mikið ungu fólki í pelsunum hans. Skil ekki orða það sem ég að segja. Sko, þetta er áhugavert. Shoutout á mig, shoutout á gengið og shoutout á mig. Hann tala bara ringi, sko. Herra, við skiljum ekkert hvað það er að segja, sko. Hún fer í banka, hverju ertu að tala um? Þannig er hann enda að tala um bara að hann sé fokkin kennari. Skrítið að vera að flexa svona mikið að hann sé. Hvað ertu líka að gera með latex hanska? Ertu að nota það í þessu kúrum það? Fáarlega skrítið, sko. Ég veit ekki hvað hann er að gera þessu prófkúru. Það er eitthvað skrítið. Er þetta pitbull eða? Já, ég veit það. Já, komdu, hjálpaði þér. Skil ekki alveg hvað hann er að tala um það. Sjáðu. Veit ég hvort ég að segja eitthvað svo sögur. Hann sem sagt, herra Hildesbjörn fór eins og ný... Þetta er kaffið mitt, sko. Hann fór eins og ný leikskóla, var að gigga sér í leikskóla. Kemur eitthvað krakki hérna og er með eitthvað derring. Og herra bara drullar yfir hann. Og segir bara, veist þú hvað ég er að græða mikið pening, er þú að græða pening? Og krakkinn vissi náttúrulega ekkert hvað hann var að tala um, sko. Og það segir þetta, sko. Já, þetta var bara daginn, sko. Greinlega reyður hann átni, sko, byrjar að bakka og götum og eitthvað svona. Já, og sérst, drullar alveg við krakkar hann, það bara í leikskólanum. Þau eru náttúrulega hendur honum út og átni er eitthvað fyrir utan, herra nýtt sem er eitthvað fyrir utan, HLEYFTRAN! Og byrjar að öskara bara, hann segir bara, veistu hvað ég á mikið peninga, þú litli drengur! Þetta er greinlega, gæti verið að þessu hvað ég meina sé svolítið svona distrakk á krakkan. Leðið þetta að sjá svona, bara leðið þetta að heyra. Mjög góð punktur, hann fer frá ykkur distrakki og fer beint yfir í þetta, þú veist, það er ekkert jafn pirrandi og að vera í skítum skóm. Bara haldur skóninu hreinum, skilur, þá líður manni betur í hjartanu og það er bara svolítið svona þægilega. Og nefinu, hversu pirrandi er að vera með hór og eitthvað, allt eitthvað lekandi niður, snýttu þau bara. Þetta er pislega sem hann tala. Hvað veit ég hjálpa dúd, get labba sáttur út, ég er eins og hundur sem á vestlum drengu dýr í rekstri. Hann er eins og hundur sem á vestlum. Ég reyna að rifja upp hvort það sé einhver verslunarstjóri hundur. Hann grínast ekki, svo að hann á við krónískan vandamál að stríða, hann kann ekki grínast. Hann verður að segja sannleikann og þetta er bara eitthvað erðafræðilegt vandamál hjá honum, hann getur bara ekki sagt, hann bara getur ekki logið. Þetta er satt, ég hringdi mömmans í gær og spjallaði henni smá og hún sagði já. Að þetta eru fyrstu orðin hans og hann hafði verið svona eiginlega bara fyrstu þangað til að maður kannski 10 ára. Hann byrjaði alltaf líka að tala fyrir hann á 10 ára eins og hann sagði viðtalan um daginn. En aftur skrýti flex að vera svolítið harður yfir því að þú sett að kúra eftir próf. Þetta er áhugavert, þetta er þegar hann var á allir kennari ársins. Áhugavert, þetta eru nemundirnir hérna niðri. Geggjalag. Það veit ég það, þetta er hérna, þetta var útskýring á Ishikai meina, hvað textin þýðir, þannig að þú veist, ef þið lendi í þeir þurfa að tala um þetta laga fólk er eitthvað, já eins og segir hérna, þá veist þú nákvæmlega hvað hann er að tala um. Þannig að slá þakka ári, ef þið fáum 50 like á þetta vídeo, þá gerum við bara, fuck it maður, við gerum bara eitt vídeo á dag út vikuna. Ég held til það, eitt vídeo á dag, út þessa viku sem sagt. 50 like, let's go.